So, enw fi Dyma Manon Parker a dwi'n gwneud Prentisiaid yn cynhyrchu efo Radio Cymru. Wel, dwi'n dod o ardal Dyffryn Nantlla, gen i diddordeb mawr yn celfyryda. Dwi'n rhywun sy'n wastad yn rili mwynhau dysgu. So mae rhyw fath o ardal sydd am gyfarwydd i fi, mae'n jyst diddori fi i gael dod i'n nabod rhywbeth rhywun dalt. O'n i'n neud lefel A fi, dwi'n newydd gorffan chweched dosbarth rha yma, so dyma fi rhywbeth. Dwi'n meddwl, diolch yn hynna diddorol, ond dwi wedi rili mwynhau dysgu sut i editio, sy'n. Mae dod i'n nabod mwy amdan sy'n, mae'n byd hollol newydd a dwi'n rili mwynhau efo. A dwi'n rili edrych ymlaen i gallu dod i ddall y meddalwydd yn well, cos di tech ddim yn thing fi o gwbl, ond mae'n kind of, ti'n methu rili gyfeithio fo'n byd fan'na. So, yeah, mae actually, y ffaith fod fyddai yn oce at some point, dwi'n edrych ymlaen i hynna. I suppose profiad mwy na ddim byd. Fel dwi'n dweud, dwi'n just rili mwynhau dysgu a dod i nabod pobl dwi'n nabod. A dwi'n meddwl o fewn byd celfryda, enwedig radio, mae yna gymaint o pobl sy'n mor dalentog a sydd yn mor diddorol. Mae just cyfle i dod i nabod pobl, alla drwy neu hynna dod i nabod fy hun bach mwy.